Pre 10 godina u Crnoj Gori upoznao sam kapetana prekookeanskog transportnog broda. Tada se dosta pričalo kako će Kina preuzeti primat svetske sile. Na moje pitanje koja je razlika između kineskih i američkih luka, on se nasmejao i rekao mi, citiram, ono što Kinezi istovare, utovare i prevezu za 1 dan, Amerikancima nekada treba i 4 dana. Tada mi je bilo jasno da je Kina već postala najveća sila, jer odraz sile nije svetska valuta, već brzina ekonomije. Da li ste znali da su 4. februara, 20 dana pre napada na Ukrajinu, Rusija i Kina potpisale novi svetski poredak u kome jasno stavljaju do znanja šta su im planovi? Ako živite zapadno od Ukrajine, postoji šansa da pomislite da je ovaj video još jedna neproverena informacija. Međutim, nije. Ovo se samo konačno dogodilo. Kada krenemo sa stavkama ove deklaracije, vi ćete vidjeti da tekst neverovatno podsjeća na sve dosadašnje globalne agende, a da suština deklaracije upućuje na načela velikog reseta, koji govori o novom socijalizmu ili pravednom, udeonom kapitalizmu. Pored toga, deklaracija podržava svaki segment održivog razvoja i agende 2030, kako i Pariskog sporazuma za borbu protiv klimatskih promjena. Ako na geopolitiku gledate isključivo kroz prizmu interesa korporacija, stvar je jako prosta. Zamislite da ste vi jedan od oligarha i ispred sebe imate kinesko uređenje, gdje ljudi rade kao mravi, slušaju, ne postavljaju suvišna pitanja, ne bave se politikom, ne protestuju i pristaju na sve. A sa druge strane zapadnog slobodnog političkog čoveka koji ima sindikate, bori se za prava i stalno protestuje, gdje bi uložili svoj novac? Odgovor znate svi. Posebno interesantno što se čini da rat u Ukrajini nekako ide u korist uspostave agende 2030 i velikog reseta. Opis udeonog kapitalizma je sam po sebi jasan i zahteva korporativni nadzor, a ne politički. Da bi se takav sistem uspostavio, potrebno je da se trenutni pokaže kao fijasko, što se od početka pandemije itekako događa. Suočeni smo sa ogromnim inflacijama, nedostacima osnovnih potrepština, trgovinskim ratovima i sve ide u pravcu rušenja postojećeg sistema. Dokument se zove Zajednička izjava Ruske federacije i Narodne republike Kine o međunarodnim odnosima koji ulaze u novu eru globalnog održivog razvoja. Danas svijet prolazi kroz značajne promjene, a čovečanstvo ulazi u novu eru brzog razvoja i duboke transformacije. Postoji sve veća međusobna povezanost. Pojavio se trend preraspodele moći u svetu, a međunarodna zajednica pokazuje rastuću potražnju za rukovodstvom, koje ima za cilj miran i postepen razvoj. Istovremeno, kako se nastavlja pandemija, međunarodna i regionalna bezbednost se komplikuje. Neki akteri koji predstavljaju manjinu na međunarodnom nivou nastavljaju da zagovaraju jednostrane pristupe rešavanju međunarodnih pitanja, pribegavaju sili, mešaju se unutrašnje stvari drugih država, kršeći njihova legitimna prava i interese, podstiču protivrečnosti, razlike i ometaju razvoj. Razvoj je ključni pokretač u obezbeđivanju prosperiteta nacija. Tekuća pandemija predstavlja ozbiljan izazov za ispunjavanje agende 2030 o održivom razvoju. Od vitalnog je značaja unaprediti partnerske odnose zarad globalnog razvoja i osigurati da nova faza globalnog razvoja bude definisana balansom, harmonijom i inkluzivnošću. Zvuči li vam sve ovo malo čudno? Do sada smo na Ujedinjene nacije, Svetski ekonomski forum i ostale svetske institucije gledali kroz oči Zapada. Međutim, ispada da je Zapad ta nova crna rupa na svetu i da je središte Ujedinjenih nacija sada zapravo na istoku. Samo nam to još niko nije objavio javno. Strane ističu da je utvrđivanje porekla nove infekcije koronavirusom stvar nauke. Istraživanja na ovu temu moraju biti zasnovana na globalnom znanju, a to zahteva saradnju naučnika iz celog sveta. Strane se protive politizaciji ovog pitanja,
Ruska strana pozdravlja rad koji zajedno sprovode Kina i Svetska zdravstvena organizacija na identifikaciji izvora nove infekcije koronavirusom i podržava zajednički izveštaj Kine i Svetske zdravstvene organizacije o tom pitanju. Strane pozivaju globalnu zajednicu da zajednički promoviše ozbiljan naučni pristup proučavanju porekla virusa. Strane su ozbiljno zabrinute zbog ozbiljnih međunarodnih bezbedonosnih izazova i veruju da su sudbine svih nacija međusobno povezane. Nijedna država ne može, niti treba da obezbedi sopstvenu bezbednost odvojeno od bezbednosti ostatka sveta i na račun bezbednosti drugih država. Međunarodna zajednica treba da se aktivno angažuje u globalnom upravljanju kako bi se osigurala univerzalna, sveobuhvatna, nedeljiva i trajna bezbednost. Ruska strana potvrđuje svoju podršku principu jedne Kine. Potvrđuje da je Tajvan neotuđivi deo Kine i protivi se svakom obliku nezavisnosti Tajvana. Rusija i Kina se protive pokušajima spoljašnjih sila da potkopaju bezbednost i stabilnost. Nameravaju da se suprotstave mešanju spoljnih snaga u njihove unutrašnje stvari pod bilo kojim izgovorom. Protive se obojenim revolucijama i povećavaju saradnju u gore navedenim oblastima. A evo sada i jasnih naznaka budućeg napada na Ukrajinu, napisanog 4. februara, 20 dana pred upad u Ukrajinu. Kineska strana saoseća se i podržava predloge koje je iznela Ruska federacija za stvaranje dugoročnih pravno obavezujućih bezbednosnih garancija u Evropi. Strane nameravaju da snažno podržavaju ishode Drugog svjetskog rata i postojeći posleratni svetski poredak. Brane autoritet Ujedinjenih nacija i pravdu u međunarodnim odnosima. Odupiru se pokušajima negiranja, iskrivljavanja i falsifikovanja istorije Drugog svjetskog rata. U cilju sprečavanja ponavljanja tragedije Svjetskog rata, strane će najoštrije osuditi postupke koji imaju za cilj negiranje odgovornosti za zločine nacističkih agresora, militarističkih osvajača i njihovih saučesnika. Strane ponovo potvrđuju svoje uverenje da je Konvencija o zabrani razvoja proizvodnje i skladištenja biološkog i toksičkog oružja i o njihovom uništavanju. Strane naglašavaju da domaće i strane aktivnosti Sjedinjenih država i njihovih saveznika u vezi sa biološkim oružjem izazivaju ozbiljnu zabrinutost i pitanja za međunarodnu zajednicu u vezi sa njihovim poštovanjem konvencije. Strane dele stav da takve aktivnosti predstavljaju ozbiljnu pretnju po nacionalnu bezbednost Ruske federacije i Kine. Ovo su po meni najzanimljivije tačke ove deklaracije. Naravno da ćete u opisu videa imati direktan link do deklaracije, pa je pročitajte u celosti. Jer verujte mi, ona govori sve o našoj budućnosti novog svetskog poretka. Ako vam se svideo današnji video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce, a u padajućem meniju izaberite sve kako ne bi propustili sljedeću objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.